Sakantikon rimchaksoenga ia gitalgipa video-na. Da·alni video-de ian na·simangna mikrakatani video-ko uiatna gita ra·baenga. Chong·mota na·simang sakantian thumbnail-ko niken ma·sigenok. Ian da·ororo matcha ong·katenga ba matcha roamenga inenba an·ching knasona ba niksona gita man·enga. Aro iani bidingon anga an·tangba bebe ra·jachim. Indiba da·alo saksa mande uan mijal attamni bako nikenba bia iano uiatanirangko dakatenga. Ian koborko man·soani gitade ian West Garo Hills, Tikrikilla area-ni je songni bimingkon Chiskri inenba mingachim. Ua songo saksa mande ian roramachini sokbaenba ua noko mi cha·man ringmanenba wal·timchake roengachimna. Indakmiting somoio da·ode bini nok sambao jean rabar bagan dongachim, ua rabar baganchi gam·a gita knanigimin bia light etenba niatahana. Niatani gisepon da·ode ua matchani nitate donganiko bia nikenba kenjagokenba an·tangni jikgipa degiparangko nokningchina ta·rake rimnape katenba nape katilahana. Ian apsan daken batanggimin salba somairangoba ian Tikrikilla area-ni Chambilgri minggipa songo me·chikma saksa am·bol sotna re·angenba nikana manggittamko. Aro uamang nikenba agananirangkoba dakenga. Na·sima sakantian ian batanggimin salba somairango je kattarangko aganahachim nikenba aroba ian mijal attamni bako 6 baji ba 7 bajimangni somairango nikanenba uiatanirangko dakatenga. Ian Chiskri minggipa songo saksa mande. Da·o bisongni agangipa kattarang baksa na·sima iano call record-rangkoba knaeba ma·sie ra·angna gita man·gen. Ia chingni nok kosakon rabal bagande da·ode bijak gam·aiaba roramo. Oe. Na mai mansan dirgi rorame de ichidini bana light netin ya tamude. Jait mangsa han maia. Mangsa han oe mangsa de. Dongade dongengende kosakrangchi dongengende gipinrang. Na nokchang jok. Uringba mamingba bingbang·e dongjok. Mandede bingbang·e ka·kari noa. A·bringkoba kattuko srapai noa. Sawa Minot inggipa nika ine aganata. Minot ong·a. Mijak kama. Milal ba. Oh. A·bri chako am·bol sotna angenga. Rirap sambaniko. Oe. Donga man·sade rijapko dongana, chini rijap kanggipa. Rijapo. Aro ian mong·jenggen, pipi papa dakenggen ha. Ian ong·jong maidi. Maiboni chiro kanoni jokpak bahang ong·gen maya. Ian ma kon ma oe. Maburing. Maiba gipinma. Rorang chiro kanonide manggittam mangbride jokjawa. Asolote uringoni bakbarang ong·gen. Uringoni bakbahan ong·gen. Jironga saikrangni. Chiro kanonide nati jawa. Ong·jaode bisong aguna man·jaode wate galaha ong·ai. Da·ode na·sima sakantian iano call record-rangko knaeba ma·sie ra·angna gita man·aha. Anga an·tangba iani bidingo bebe ra·jachim, indiba iano jensalo saksa mande uan mijal attamni somaio, chong·motan November-ni 29 tariko, ian West Garo Hills, Tikrikilla area-ni Chiskri minggipa songo saksa mande ian attamo roama sokbaenba mi cha·man ringmanenba ua noko wal·timchake roengachimna. Indakmiting somaio bia bini rabar baganchi gam·a gita knanigimin light etenba niataha. Niatani gisepon da·ode matchani biko nitate donganikosa nikatanigimin biade kenjagokenba an·tangni jikgipa degiparangko nokningchi ta·rake rimnape katahana. Ian 6 baji ba 7 bajimangni somairango nikanenba uiatanirangko dakatenga. Ian mangsa ong·anenba aganenga. Ian apsan daken batanggimin salba somairangoba ian Tikrikilla area-ni Chambilgri minggipa songo ian saksa me·chikma jean am·bol sotna re·angenba matcha manggittamko nikana. Indake nikenba ua agananirangkoba dakenga ba uiatanirangkoba dakataha. Indake na·sima sakantian ia call record-rangko knaen uina gita aro ma·sina gita man·aha. Ka·sara ripengrang, ia video-ko tariatani miksonganide jemangan walni somai ong·jamena, salni somai ong·jamena, ba una greba bagan barirangchi salorangoba maina re·ja, sakantian simsakpachina ian dakgiparangna, maina an·ching ian dakgiparangna bilongen kena gita nangenga, an·tangtangna simsakna gita nangchongmotenga. Uni gimin iasan ong·aija ba an·tangtangni bi·sa de·sarangnaba simsakpachina sakantikon kan·dikgipa mol·mola baksa uiatanirangko dakatenga. Iarangsan da·alni na·simana ia kan·dikgipa koborko uiatanide nisoenggipa pilakkon mitela.